Ena vakarava na irairai ni matamu kevaka sa raici sega ni sarisari na gauna ni Diwali qo ni sa taubale mai vata kei nomu karua. E kamikamica sara ga qai marau sara ga. Ia ni bula vinaka, qo ga Mark Rasekaseka kei. Ei, qo Demis Kakaya. Ena Viti FM ena vuku ni Tarotula, ena porokaramu e veitokoni kina o Takis Ice Cream. Vei kemuni na veitokoni voli mai ka rawa ni raica tu mai qo e lima na mataqali roka rawa ni veivatavata kina tiko loma ni Takis Ice Cream se na container vakarautaki. Rawa ni kalougata kina e dua na 150 na dola LED TV, bau tale ga kina e dua na Samsung S9 home theater system, bau wili tale ga kina iPad. Qo ga na Viti FM Tarotula. Veitokoni kina o Takis Ice Cream. The taste that we all love. Ni bula vinaka. Bula vinaka. O cei beka keirau veitalanoa? Alumita. Marama se gone yalewa Alumita? Gone yalewa. Gone yalewa, vakasamataka tale o koya me gone yalewa. Kevaka mani soli vei kemuni mo ni waqara e dua na rokete na gauna ni Diwali qo, rokete cava ni na waqa? E dau cabolo vakacava na rokete mai vei kemudou e Lautoka ni dau donumaka e dua na gauna ni Diwali? Bubu ba. Bubu ba. Mo dou soli rorogo ena vuku ni Diwali qo. Rorogo vakacava dou na solia? Rorogo vakabom. Mai vei ira kece na sweets o bau tovolea, dua e bau vakaleqa na ulumu? Jelly bean, jelly bean. Na bara. Na bara, baleta cava ni digitaka kina na bara? Baleta ni kana vinaka ni tiko kina dal. Jelly bean, na kena vakacava ya, balavu, dodonu, wadrovu se buta? O koya cacawiriwiri. Cacawiriwiri, wara na exclusion code. Kevaka sa mani miss, absent na dal na gauna ni Diwali qo, ena vakacava na irairai ni matamu kevaka o sa tovolea qai ratou sa sega ni o vakila na dal? Au na tagi sara vaqo. Tagi tale o ratou mai Yasawa ni yali na dal. Ai cavuti. O, au dau vinakata ko na mataqali rokete, ko na dau vinakata ira na gone mo virika ga vaqo na yavamu ka cabote. A rokete cava ni na digitaka? Sivi Wacala. Sivi Wacala na kena oya. Digitaka me o kemuni e dua na sweets ena gauna ni Diwali qo, kemuni mo ni cava? Au vinakata meu barfi, lakari. Lakari, baleta na cava o taleitaka kina na lakari? Quruquruta, kamikamica. Quruquruta, kamikamica. Na sega ni vakaleqai kemuni kevaka na kena kamikamica? Sega. E sega ni katuba vei kemuni na macake? Ira ga na gone rawa ni macake. Rawa ni macake, o qo sa vudi na macake. Kevaka e vakadewataki vavalagi na lakari, na cava beka na kena ivakadewa vavalagi? Au sega sara ni taura rawa, cava kena ivakadewa vavalagi? Lakari. Sa bau tovolea tu e dua na mataqali sweets e vakarautaki na gauna ni Diwali? Io. Na cava ya? Mitai. Na mitai. Na e vakacava tu na ikanakana ni mitai? Kana kamica qai kana vinaka, kana vinaka. Vakacava ke ratou sa kerea mo ratou na vaqarava na Diwali me sa nomu yaco mitai? Kemuni mo ni flavor cava ni ice cream? Chocolate, obviously. Why chocolate? 'Cause it's good. Good like what? I don't know. Why don't know? Tarotula kei Takis Ice Cream ena Viti FM. Kevaka sa mani calidi na rokete dromodromo, ena cabolo vakacava? Pak.